Kwangatsi lokwentako kwente masinyane. Ngiyesaba kuhlala nentfo Nkulunkulu lafuna kutsi uyente ngoba inhlitiyo igcina ibutfuntfu, inhlitiyo igcina ikhohlwa, inhlitiyo igcina yetayela, ugcina unambu. Imizwa yakho igcina seyinga seyibutfuntfu. Ugcina sewutsatsa ngekutsi hhayi kusho kutsi sengiyawubuye ngikwente kani sewulahlekelwa sikhatsi saNkulunkulu. Sonkhe sikhatsi saNkulunkulu sinesibusiso saNkulunkulu. Kube Nowa weva Nkulunkulu watsi hhayi ngitawubuye ngiwakhe umkhumbi mangabe sengibona emafu bekuyawuba late kakhulu naye bekayawucwila afe. Tisindzise wena usindzise nalabanye ngekutsi lamuhla mawuliva livi laNkulunkulu, loko Nkulunkulu lakukhulumile kuwe kumbe lamhla imvuselelo kutsi tsatsa tinyatselo ngako ukwente. Nasinkwa selusuku sakavuka udle ngikuhlephulele encwadzini yaSamuel yokucala sahluko 16 verse 11. Ngako Samuel wabuta Jese watsi, Ngulawa kuphela yini emadvodzana akho? Jese wamphendvula watsi, Kusasele lencane kunawo onkhe, kodvwa yeluse timvu. Nati tizatfu letimbili letenta kutsi Davide angacatjangwa etintfweni letinhle. Davide angamenywa etintfweni letinhle. Kumbe ngitsi futsi Davide angafunwa, angafunelwa tintfo letinhle. Utsi mncane kunabo bonkhe. Ya. Uyabona khona la ubekwa noma uvela umncane kunalabanye. Kumbe ube mncane ngelwati. Kumbe ube mncane nangekukhuluma. Kumbe labanye bakho bakhuluma baze bagocote lulwimi balurole. Kumbe wena ukhuluma kuvakale nje ukuthi hhayi noma ukhuluma siNgisi kepha liSwati phaca. Kuthiwa Davide usemncane, tintfo usengakatati kahle. Kwesibili kuthiwa weluse timvu, akanayo i-qualification. Akanako loku lokungambeka kulesigaba kulelizinga kuthiwa yena weluse timvu. Sekutsiwani-ke Samuel akashongo kutsi wo sengiya-understanda ngoba Nkulunkulu akahambi ngeku-understanda kwetfu. Utsi Samuel tfumela ayewubitwa. Sewusho nanka emagama-ke lengicela uhambe nawo lamuhla latsi, Singeke sihlale phasi sidle umhlatjelo ingakefiki. Kunetintfo Nkulunkulu lakubambele tona longikhuluma nawe lamuhla. Kunemawashi lawamisile, kunemihlangano layishintjile. Kunetikhatsi netindzawo Nkulunkulu latishintjile ngekuhlela kwakhe. Ngoba utsi Nkulunkulu kute loyawutsatsa indzawo yakho. No one will substitute you. Nkulunkulu ngeke bese utsi hayi angisale ngisebentisa bani, angisale ngibusisa bani, angisale ngiphakamisa bani. As long lakho ligama lisengakafiki, Nkulunkulu umisile kuchubeka kwetintfo. Ungesabi mntfwana sekhaya, Nkulunkulu wakudala ngekukwati. Noma ngabe kuleminye imihlangano awukho, ungesabi Nkulunkulu ukhona. Noma ngabe kute lokukhulumelako, ungesabi Nkulunkulu utakukhulumela. Noma ngabe awunato tintfo longatibeka etafuleni tibonakale tikukhombise kutsi cha ufanele vele kukhetfwa, ungesabi. Nkulunkulu wakukhetsa umhlaba ungakasekelwa. Wakudalela lesikhatsi, wakudalela lendzawo. Ngako hamba unesibindzi ngoba Nkulunkulu uyati, Nkulunkulu ukhona. Lokukwakho ngeke kudliwe ngumuntfu, lokukwakho ngeke kutsatfwe ngumuntfu. Amen.